Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, thoob plaws lub qab ntuj no hnub no muab tus muam thiab yawm yij rau tshoob los haus cov phooj ywg tag nrho txhua leej txhua tus tuaj koom peb. Ntawm no ces yog yawm yij thiab muam nkawd na. Ntawm no yog tib tsoom kev neej kev tsav, tsoom niam txiv sawv daws tuaj koom rooj tshoob rau ntawm lub teb chaws Nyab Laj no. Ces ua tsaug ntau cov me phooj ywg sawv daws tuaj na, cov no puav leej yog tuaj koom tshoob rau ntawm nkawd tus tub thiab tus nyab na. Zoo tsoom phooj ywg sawv daws na. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, sawv daws tuaj koom rooj tshoob na. Nyob rau ntawm lub teb chaws Los Mas os. Ces ua tsaug ntau cov phooj ywg sawv daws na, cov caum peb sawv daws thiab na. Nyob zoo os, nyob zoo na. Tag nrho cov phooj ywg sawv daws na, nej caum saib peb thiab. Tag nrho cov niam cov txiv sawv daws tuaj koom koom tshoob ntawm no na. Ua tsaug rau tus yawg laus thiab nws kuj muaj qhov daim siab dej tsis tuaj hais rau lub rooj tshoob ntawm ob tug me nyuam ua tsev los zais rau tsoom tsev los zais rau hnub no los txog tus los txog plaws ntawm tus txiaj zoo tshaj plaws lawm. Sawv daws muaj tej lub siab rau tus yawg laus. Txuas ntxiv no mus leej twg muaj kev lom zem no, thov los thov caw los, tam no muaj nkauj los hu nkauj, muaj kwv txhiaj los hu kwv txhiaj, los ua kev lom zem rau ob tug me nyuam lub rooj tshoob hnub no kuj yog ib hnub zoo tshaj plaws. Sawv daws thov caw sawv daws na. Ua tsaug tshaj plaws. Tus ntxiv no rov qab muaj kev lom zem dua thiab, tus tub hu nkauj los yog Ntxwg Xeem Yij yuav los hu ib zaj nkauj ua tias Ywg Koj Siab. Sawv daws hnov tau na, sawv daws npaj tos yuav pib hu nkauj tam sim no, thov caw tij laug. Tsis txawj los sawv daws txhob kam na. Yog li twb tsis tau ntev, cas ib pliag wb twb los tau zoo li no. Lwm puas muaj tseeb los txhua hmo, vim kuv tseem hlub koj, tas tsis txhob hais tias yuav yog zaum Rub lawv cov los mus zaum os. Nyob zoo lawm, peb mam hais tsis sib ntsib no cov phooj ywg sawv daws na.